India mun maksak panga na the hanging pillar of Lopakshi Virabhadra Temple Andhra Pradesh lungban lian zet mei li toklawa kang tat mei hi mak tau ani tamtakin an hoya lekha pon le thingtang te hrutlangin le asilo ti an chian thin khomi te chuan he banpui hi he an temple in khovel pi alam thil ti theina anei a entir an ti thin mithiam tam tak he temple hian hi pin he ban hi le inhat lo ti chian turin an kal thin ani hemi wang hian India chimlama temple to na satber le soikai ber khwaljin hip na saber pakhat alani reng ani palina le bula ladak a magnetic field anti kongchu ni he kongming thang taka hian lir thei te chu chhozong in ali thin tlat ani ome akhal tu ten ama lir thei anda in zoi muang in potto mang me na chhozong in alir tatlat thin ani akhomi ten gravity hilantia khwaljin te hmunom ti le hip tu lian tak pakhat ani thudik chu bul hnaya tlang huatu te sanjong le inrem dan chuan chhozong angin alantir mai ani achuk zong anga langkha huatu te wangin chhozong angin alang mai ani ome dik tak hrereng chungpon amhuna chuan amak dang dai ve hrim thawani pathumna living root bridges anti Meghalaya ram pilrila thingzung asiam leite chu ani aram mi te hian an leite chu sakchop nilo phun chopin an siam thelret kung upato tak te zung te chu atro kong siam saken heng leya te hian an siama kum atampok le achaktel tel mai ani heng le siam nan hian kum som chuang te adua ma se kum za chuang te adei vele thung aming thang ber chu double de guarantee le chhong chu ania aming ang hian a chhongin a omani heng le thian mitam takalna adola tun thleng hian a bul hnai cheng te kalnan an lamang fo thin ani heng le thian mi hring le thing na inkara do thina le in ponaril alantir ani pani na Rajasthana Sajubek in Red Temple anti chu Deshmukh Rajasthana Karni Mata Temple anti chuan saju singhi sanga chuang nom mundang anglo takin hete pola hen heng saju te hi ti na thiang lo ni a e tu thatak tak ani ti na hrai thin an ni khwajin tlo tu te chu kelonga heng saju kara an kal hi anga ya then khatta na har sa hle ma se chu temple a thokte tan chon heng saju te hi an pathian Karni Mata piannon na ni an za hle ni tung saju te jinga sajuwar mu fu chu mal som na hlutak anga nga in an hlut hle bok temple a hen an sa khozui tu le khwajin te kal khom thinin achunga anin kai hroina dan te chu mitam tak mu cha kani pakhatna Shani Singapore Maharashtra a kongka nei lo khuwa chu ani he Shani Singapore khotero te a in te hian kongka an nei lo de vek awang hian alar hle in dorle sumwon na mun thlengin kal lovin an da vek thin ani ome a khomi terin dan chon an pathian Shani rorel na dikeng tu a an rin chon an khwa chu ruk na laka aven an ring kumtam tak chung chu thilti sualti na thlengai lova an rin na hian he an thilti dan hi awong the ni he khotero te hen rin omna le in pek na chu lan tirin ven himna chu an pathian mal som na anga ngain ti bel tu lova an ngai a tlo tu te tan chon in tinin ho huwa wa om chu a hmunom dang dai ve du hle ani